Takau ni bum ke tuma hojak. Ani bumung ingke korno jomatiya. Ingke tabo or jaga go thnang man ingke bahai ingke labar phoni ni bukuro khukjak malaro karjak homan ingke. Oro ingke hai saitha ingke aige yang jaga. Biyan digi yan de. Oro jaga kwbang mano oro jaga go simna kaibe kerang rok wathui bosong rok oro jaga go basajak tongo. Bo basajano thung paibai gisi tabok ani jaga go laifang kai ho. Ingke o laifang kai mano ang ani jaga go kairia hi angbo bono soiliya. Ingke tei ko hake segnai ni bum ingke tuma ba. Boni bumung hongjago durbo sadon. Jomatiya bo belai boyes korsi ani baba ni soman si. Bo wasogoi naikhe omo hai rok khasi khainai khaima thothok singya. Haifano bo omo hai wngpaika. Ke mo kami mungsa songoi maya bono ang hai borok bai tei mungsa no jaga ni thangnaiya borok si ano omo hai khaibai. Ke mo kami ke tuma hojak. Omo Kosina Eksori Sibohari Para. Blog ingke tuma andar khukjak. Gesini Korbok blog. Ingke tei ni labar tumaro khoti ing homani tuma phunung lekisa. Ani labar abo bai thagia o simna bai thaya bo simna no tegi ni ani labar no tang phaika. Phang tha pura no bokorok no seibai gei bo pura botharani chesta. Go phunuk dingke. Mulai naikedi. Angala sabli omo phangsa. Dile. Kete phangsa. Hingamo. Hingamo digi. Yang kerika omo trok thung thibai nai. Anba amo ani bohok si tamphro bo. Labar no tanya anba angje omo asagi tamani. Tei lebro ba. Tei phangsa lebro. Lete phangsa ro. Ke nung tabo bahai song tong bono tuma ব্যবস্থা khainai na ko no efiar tifar khainai na ko bisa tisar khainai na ke bahai ke tabok song tong no. Tabo songmani ke omo no ani bo khoti thang tong ha. Ngete seng toro para khungsa tonglai mani. Jakro phano tonglai salai haifano omo hai rok waisa go thnangya tabo wngthang khaba. Ngke angbo soi maya ani omo hai labar rok nasijak khoti thang tong ha tabok jora. Ngke ang bwskango toma khai abono nainai bono tei bo gosya abono ang chesta khainai. Dong ke asung na.